Trek, trek. Terjun. Halo bro, siang ini saya mau coba casting hampala di arusnya lumayan deras. Katanya di sini spotnya bagus untuk hampala bro. Kita coba tes di sini ya bro. Mudahan kita dapat hasil yang memuaskan. Hari ini nih saya melanjutkan trip casting dan hari ini targetnya ikan gabus. Mudahan kita dapat bro, tempatnya mantap. Trek, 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 trek bos. Akhirnya bos berhasil. Gimana bos? Oh iya, yang penting sudah strike bos. Mantap. Nih, ini dari oke, Alexa lur. Mantap juga sih.
kena kepalanya bros, atas, kepala atas. Mantap bro. Bro, ya terjun ini katanya banyak bro ikan hampalannya bro. Jadi sekarang saya menggunakan umpan ini. Kita coba ya bro ya. Mudahan strike yang oke. Bro, coba lagi bro, jangan patah asa. Kita coba lagi dulu. Gimana nih, nggak teman-teman bro? Emang dapat banyak ternyata bro di sini bro. Saya kira tadi orangnya ke belakang bro, orangnya di bawah situ bro. Aduh.